moi je suis intimement persuadé que c'est toujours facile de dire c'est à l'État, c'est à la région, c'est à la ville de faire des choses. Non, non, c'est à tout le monde de faire des choses. Le temps de l'engagement, c'est aussi de contacter Entrepreneurs pour la planète, hein.